Adolah alam sarato isinyo, itu nan jadi pokok kaji kito. Nabi Adam awa partamo, Nabi Nuh rasul kaduo, mangko tajadi di tanah kuniang, tahantak ka tiang aras, taeda ateh kursi kadaulatan, duk Sutan Zulkarnain Kandar Iskandar. Nan baralih jo kain suto, suto banamo tanun Ainul Banah, tanunan bidodari di dalam sarugo tujuah pangkek. Di ateh takadia Allah, ka Allah kayo sungguah, anak Adam nan kurang aso 40. Mangko batiuik angin sidolak-dolai, baruni rabab jo kucapi, sagalo bunyi-bunyian. Dalam sarugo takambang payuang ubun-ubun, tando alamaik basuko ati, kawin jo anak Rajo Ruhun. Di ateh takadia Allah, dapeklah anak tigo urang. Nan partamo Sultan Maharajo Alif, nan kaduo Sultan Maharajo Depang, nan katigo Sultan Maharajo Dirajo. Pihak dek urang nan batigo taniaik, di dalam ati tacinto, dalam kiro-kiro sapiak balahan tigo jurai. Dek Sutan Maharajo Alif turun bakuaso di Banua Ruhun, 60.000 nagari diparentanyo, tamasuak Makkah jo Madinah. Pihak kaparado Maharajo Depang turun balayia ka banua Cino, mangkuto Sahanggam namo karajaannyo. Pihak dek diri niniak moyang kito, Sutan Maharajo Dirajo, nai taniaik di dalam hati, tacinto di dalam kiro-kiro, balayianyo maso itu di ateh dandang nan sabuah. Cukuik jo urang jati bilang pandai, cadiak pandai, cukuik sarato di dalamnyo harimau capo jo kuciang siam, sarato kambiang utan masuak di dalamnyo anjiang si Mualim. Dek lamo baliau balayia, abih ari baganti ari, abih minggu baganti minggu, abih musim ganti musim, baralah ka lamonyo kito indak maliek, iyo di dalam lauik si Baharullah. Dek lamo baliau balayia, dek niniak moyang kito, jauah basarang dakek di tangah lautan, pandang ilia jo mudiak, tampaklah api takijok-kijok. Jadi bilang pandai kasuri Maharajo Dirajo, tujukan dandang ka sinan, galok gulito ai maso itu. Ndak lamo ditujukan dandang, abih ari abih wakatu, nyo tampuah balambek-lambek, nampaklah suatu gunuang, itulah banamo Gunuang Marapi. Di Gunuang Marapi antah bara ka lamonyo, di surek indak basuo, di limbago balun kami caliak. Piobang Sungai Baringin, labuahan kapa Minangkabau, dindak talok maniahan dingin, turun ka bawah ka Galanggang Kuau. Nan dikatokan Galanggang Kuau, di bawah puncak Parapati, di ateh karak Sipalipiah. Lah dapuek batang sikakau, diambiak ka tangkai badia, lah sudah di Galanggang Kuau, turun ka bawah karak Sapipiah. Lah diambiak ka tangkai badia, dipatah lalu dipatigo, lah sudah di parak Palipiah, turun inyo ka bawah ka Tungku Tigo. Lah diambiak di Tungku Tigo, antah bara ka lamonyo, sinan mulo marateh, niniak moyang kito dihansak turun ka bawah. Dia diambiak dipatah tigo, di landang kayu andaleh lah tigo, di tungku tigo bansa turun, tibolah inyo di Sandi Laweh. Di sinan mulo dibuek malamunnyo malambah, di den di ranah kaladi, di situ di baliak si Gunuang Luro banamo Sandi Laweh. Jikok lawehnyo tasimpuik alam Minangkabau, jikok panjangnyo indaklah bantaro. Lai diambiak ka batang andaleh, diambiak ka dahan panjang, lah sudah di Sandi Laweh, turunlah inyo ka Guguak Ampang. Di sinan mulo bataratak, baruntun sagalo, basentak turun ka bawah. Sudah Guguak Ampang turun ka Labuah Sitimbago, di Bukik Patah Patigo, itulah Bukik Patah Sambilan. Di aia baliak budiak di singan si dangkak, nan badangkang suatu buayo patiak daguak. Di lurah nan tak baraia, di bukik nan tak barangin. Indak jadi kito ka Padang Panjang, aluihlah kito ka Pandai Sikek, indak guno ambo rantang panjang, ilok di siko kito pasingkek. Takalo maso dahulunyo, asa titiak palito di bawah telong nan batali cayo manyambua ka tangah padang. Jikok dikaji asa niniak moyang kito iyo, lereng gunuang barapi turunnyo di Pariangan Padang Panjang. Pariangan Padang Panjang Guguak Sikaladi, takalo adat ka bakambang di situ asa mulonyo jadi. Dek niniak moyang kito Suri Maharajo Dirajo, dek urang batambah kambang, dibuek kampuang koto jo nagari, dibuek pangulu duo urang. Nan partamo Bandaro Kayo di Pariangan, Maharajo Basa di Padang Panjang. Itulah gadang maso dahulunyo sabalum Parapatiah jo Katamangguangan. Dilamun dilapeh, dilapeh kulansiang adat, lapeh kaluak jo rantau, lalu ka ranah jo pasisia, disusun di balai saruang. Balai nan bukan sumarang, balai-balai nan batonggak tareh jilatang, baparam jo kalundang, nan baatok langik badindiang angin. Dibuek undang dalam nagari, undang urang di nagari, sampai sakarang. Angkot tu lah. Artinyo, sambah balayang batujuan, rundiang baanta, mukasuik tabayang, barih jo balabeh takana, ukua jangko mungkin jo patuik nan lah datang. Pihak di kami silang nan bapangka, di karajo nan bapokok, antah ko ari nan baiak, antah kutiko nan elok. Di jamu nan lah tibo, nan jauah nan lah datang, nan dakek nan lah tibo, kok jauah balayang surek, ampia ka tanah panggia, lah hadia tangah lapang. Tangah medan angko. Pihak di Datuak namonyo, di kami silang bapangka, Datuak tibo kok kurang sapo, tumbuah nan bak sarupo iko kini. Badantuang gaga di ulu, bariak lalu ka muaro, lapeh ka Aceh tigo sakai, pegang rajo alam Minangkabau. Barih salancang ko tak putuih, duduak nakodo ko basaketo. Artinyo bana, barih di ateh kok nyo di bawah, barih di bawah kok nyo di ateh, kok batuka lapaik jo mana, badoso kito tangajo, mohon maaf, Padang Datuak. Sampai tu. Bilanglah. Sapanjang Datuak tadi kok tiliak bakalang pandang, jikok dipikia begitu, ati kok dalam seribu aka, awal kalam nan sapatah. Sambah sayur sabari, terak ka tangga-tangga, tamu kuku rapek, seperti Datuak, seperti dah samua di kanduangnyo. Tapi mantap itu pulo, benar-benar terima kasih pada tamu saleh, menurut pasal yang biaso. Di dalam lah demo lingkuang luar tigo, imbau baso panggilan, baso bahadiri, mayuang samo saku kato baso jawab. Di tantang gayuang samo, tak kato lewat, dia bakal lompat, lompat. Di Kitabullah di madi, tempat tang mataraji, kaji hukum Kitabullah, kato Nabi, kato bahadis. Kato Tuhan, satu paramo, nasa jabatan, tangguh sinang, pada bulan umat, lalu tang makainya. Di tiliak jumpa dengan tang sabulan rantang kadi patah, sabulan semua kadi kali, sabulan hari kadi tunggui. Limpa karonyo kampa sampai ka bawah tahu kito minta mamakainyo. Ada-adalah nan aja kito tadi, ada batembak, bailamat, buruang di langik tujuah, tapi sabanta pun baitu. Kacik batancak ka pakai, gadang babingkak ka babau, lebar ka babuah adat. Samantaro bungo kamang, cuma mangasuak di musuh dahan dengan batang. Lah guguik tibo maleh, cakap tapo maleh, jikok batangah apo dah, dalam tu ah. Oh, lah sampai ko, Datuak? Bilang lah. Sapanjang buah rundiang Angku Datuak nan taserak ka tatangah, taeda ka nan rami, talempah di badan ambo, bunyi lah samo kami danga, rupo lah samo kami liek. Parasaan diri ambo, gayuang kok indak mangandak sambuik, kato kok indak mangandak jawab. Ma di Angku Datuak namonyo, sabalun gayuang ka disambuik, talun kato ka jawab. Taratik duduak di rumah basamo, limbago ka basidang dalam adat, kato surang ka dipabulati, kaduo batigo ka dipayuan. Ka lauik ka dirantang jalo, ka darek ka dirantang tali, nak mananti ambo sapanitahan. Iyolah, kalau itulah. Iyolah, sah. Alah jalan tarantang nyo kuah. Itu nama tahu yang kalau pinta lah buliah, kalau lah balaku. Puncak tilo, subucin, puncak tilo, lah tibo samua kali datang, kamu sepakat, kata si berarti tu, tah. Insyaallah. Pada seperti lah sama dia, bukan. Lalu, Angku. Ambo tak betul ni, terus pada jadi peranti, patah ini pembalas, tajuk kita tahu jauh lah berjalan. Mau jadi buliah sekali, masa dipipis, ke boleh rapi kali, ke pipi rapi lah, kan. Mau senang ni, kau dah tu tak tanya, ya Allah, tak boleh dia menanti. Tapi sementara itu, rupanya kalau gayung sambut, kalau kata jawab rupanya. Cik tadi namonyo, kalau tadi namo sila manusia kila maka tadi, kami nangas di iko, dah datang dari salek kini. Jiko kurang sudah sini, kurang terabal, kurang juga, kurang dia menaguang. Ado baru kila dari kapal, betagu siku sekali lagi ko nak tu. Mana? Pokoknya kami sila maka, terus ke jaleh, besaran ko. Jadi tumbuah dari rogo, dari tumbuah, tumbuah ko kini, kata tu dari salek. Pada jauah ka balakang, pada dakek ka batukikan, kata tu dari salek. Lah basilo sini, lah bato, lah baga, lah ini, dari ko, lah tibo sampai yang sudah tu. Oh, lah sampai ko, Datuak? Lah, lah. Ndak antaro kan kito kato Datuak nan bapintaknyo tu, iyolah kato nan sado itu. Karano kandak buliah pintak balaku, alhamdulillah kami tu, lanjuik kami Datuak tu. Iyo.